Tere, kung pakialaman yan. Halika dito. Dito ka. Opo dito. Opo. Aper. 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 Bila naman. Kaliwa. Kaliwa. Aper. Ay, mag-aper. Sige, kurutin yung putlog mo. Sige. Ang binlog eh. Pututoy. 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 Aper. Serya. Dito. Lapit dito. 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 Pada na pa. Apa? Aper. Apir. Kanan. Bila naman. Bila. Bila. Pututoy, pututoy. Bakla mo ka dong. Ay, Aper. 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 Kaliwa. Kaliwa. Ayaw. Ayaw. Palo. Palo. Yeah. Kurutin yung pututoy mo. Sige, pututoy. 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 Yeah. Aper. Aper. Pututoy. Bakla. Bakla. Ceria. Ceria. Dito ka, lipat ko. Dito. Tuh. Ini. Ay, huwag mo mawayin ha. Mego ha, Mego. Ano ba yan? Lalo, umiyak na yung bibi. Umiyak na. Ano na sabi ng dinosaur? Serya! Nangalak na naman ito sa airport na. Yung anak ni Madam, nanganak na. Bitan.